ธรรมนูญครอบครัวเนี่ยมันเป็นเหมือนมันเป็นทูนะมันไม่ใช่ไม้วิเศษว่ามีปั๊บแล้วเราจะยั่งยืนไปเลยเราจะต้องพร้อมในการที่จะปรับเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงถ้าบริษัทครอบครัวไทยพวกนี้ไม่เจริญเติบโตเศรษฐกิจไทยไม่โตหรอกครับครอบครัวที่มันจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็สามารถเติบโตไปต่างประเทศได้มันไม่เป็นไทยยูเนียนไม่ว่าจะเป็น CP พอธุรกิจครอบครัวมันใหญ่เนี่ยใช้ตลาดทุนเป็นกลไกเนี่ยมันก็ขยายธุรกิจได้ In a normal business, you normally have shorter term in terms of the leadership. Leadership and people would work in the business for a couple of years and do something else. Whereas in the family firm, it's lifelong. So a lot of decisions on family-owned businesses are more personal. They are more emotionally driven. They are more long-term because that's a long-term dream. Whereas in you can say a general business, it's more the typical KPIs, it's the typical quarters, it's the typical ways of doing it. So on the family business, it's more human. ธุรกิจครอบครัวมักจะล่มสลายในรุ่นที่ 3 และจากสถิติพบว่าธุรกิจครอบครัวที่สืบทอดมาถึงรุ่นที่ 3 ได้จะอยู่รอดเพียง 12% และธุรกิจครอบครัวรุ่นที่ 4 จะอยู่รอดเพียง 4% เท่านั้นทำไมการส่งต่อธุรกิจครอบครัวถึงมีโอกาสประสบความสำเร็จน้อยขนาดนี้ฟังประสบการณ์จากผู้สานต่อธุรกิจครอบครัวของบริษัทโตชิบะไทยแลนด์จำกัดหนึ่งในธุรกิจครอบครัวของไทยที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2512 หรือเมื่อ 55 ปีที่แล้วที่สืบทอดมาถึงรุ่นที่ 2 ภายใต้การบริหารงานของคุณกอบการวัฒนวรางกูลว่าต้องมี mindset อย่างไรจึงจะสามารถสืบทอดธุรกิจของครอบครัวให้เติบโตได้เมื่อมาถึงรุ่นของตัวเองแล้ววันนี้นะคะทีน่าก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับหนึ่งนายทายาทธุรกิจที่รับไม้ต่อมาแล้วเนี่ยยังสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จมากๆค่ะซึ่งอย่างที่เราเกริ่นกันไปแล้วนะคะนั่นก็คือโตชิบะไทยแลนด์นั่นเองวันนี้ขออนุญาตพูดคุยกับพี่น้องให้พี่น้องเล่าให้ฟังนะคะถึงประสบการณ์ตรงค่ะพี่น้องถือว่าเป็นทายาทรุ่นที่2ใช่ไหมคะค่ะไม้2นะคะตอนที่รับไม้ต่อมาเนี่ยค่ะในช่วงแรกเนี่ยมีความท้าทายอะไรอยู่บ้างคะพี่น้องตอนที่จะไปเรียนหนังสือเนี่ยจริงๆสมัยนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะพูดโดยเฉพาะยิ่งคุณแม่จะพูดเสมอว่าไม่ต้องกลับมาเพราะว่าอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมีปัญหาทุกวันแล้วก็เขาอยากให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรียนหนังสือก็เรียนอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียนตรงแล้วตอนนั้นก็เลยเรียนสถาปัตย์แล้วก็ตอนกลับมาก็เลยยังไม่ได้ทำที่โตชิบะนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าที่ไหนก็ได้ก็เลยไปทำกับคุณลุงตอนนั้นเพิ่งสร้างมาบุญครองจนญี่ปุ่นเรียกไปคุยญี่ปุ่นซึ่งเป็นประธานที่โตชิบะเนี่ยเขาบอกว่าตกลงกอบการจะไม่มาใช่ไหมแล้วเราก็จำได้เลยว่าเราใช้เวลาคิดปั๊บเองแล้วเราก็บอกมาก็ได้แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่นะคะแต่ว่าเขาคงอ่านเราออกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ดื้อเงียบบังคับอาจจะไม่มาแล้วก็เหมือนเขาให้เราเตรียมความนึกคิดไว้อยู่แล้วว่าถ้าเผื่อมาเนี่ยเราจะต้องเจออะไรพอเราตัดสินใจแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักแต่ว่าคนหลายคนอาจจะเหมือนกับตัวพี่น้องเองเนี่ยนะคะก็คือเราเรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่เราต้องทำก็ได้แล้วก็เราหาความสำคัญมันให้เจออย่างพี่น้องนี่พี่น้องรู้สึกว่าพี่น้องไม่ได้ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่น้องจะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเกิดความสนใจแล้วก็เรียนรู้ใหม่แล้วก็นั่นคือจุดที่เราเริ่มรับไม้ต่อแล้วก็รับไม้ต่อโดยการตัดสินใจของเราเองเพราะฉะนั้นมาด้วย mindset ที่ถูกนะคะทุกอย่างมันก็เลยไม่ได้เป็นความท้าทายขนาดนั้นถูกไหมคะความท้าทายคงมีแต่ว่าเหมือนเขารู้วิธีในการที่จะเตรียมเราเตรียมเราเพราะว่าบอกมาอยู่เรื่อยๆว่ามันลำบากมันก็ลำบากจริงนะมันจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังลำบากอยู่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยเรามักจะได้ยินคำพูดค่ะพี่น้องว่าธุรกิจครอบครัวเนี่ยมักจะไปจบที่รุ่นที่3นะคะพี่น้องเห็นด้วยกับประโยคนี้มากน้อยขนาดไหนและตอนนี้พี่น้องอยู่ในไม้ที่2นะคะการที่เราจะส่งต่อธุรกิจไปยังรุ่นที่3เนี่ยพี่น้องเตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้างคะพี่น้องคิดว่าพี่น้องเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมคนเขาพูดอย่างนั้นเพราะว่าในแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยอย่างเจนพี่น้องกับเจนซึ่งเป็นเจน2เนี่ยเจน3เนี่ยความนึกคิดของคนในแต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วก็อย่างรุ่นเราเนี่ยถาม
ตอนสมัยนั้นถามว่าเราอยากทำอะไรจริงๆก็ไม่รู้นะถึงแบบเขาบอกให้เรียนเราก็เรียนแล้วก็บอกเรียนอะไรก็ได้เราก็เลยเรียนอะไรก็ได้แล้วเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอุตสาหกรรมแล้วเราจะไปทำอะไรแต่รุ่นในปัจจุบันเนี่ยอาจจะด้วยโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่เจน1เจน2ความนึกคิดมันต่างกันไปแล้วก็เจน3ก็จะไม่มันก็จะไม่เหมือนกับเจน2ถามว่าธุรกิจควรจะต้องส่งต่อให้มันเป็นธุรกิจเดิมไหมมันก็จะมีข้อดีมันก็จะมีข้อด้อยเหมือนกันแล้วณตอนนี้เราก็ตัดสินใจว่าเพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงกับสภาวะในปัจจุบันซึ่งโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากกว่าสมัยเราอ่ะเดี๋ยวนี้ competitiveness นี่มันคนละเรื่องเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเราแข่งกันอยู่5 ยี่ห้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เรานับคนไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมเลยดังนั้นเนี่ยมันจะทำยังไงให้เราสามารถอยู่ต่อได้บริหารความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าธุรกิจเดิมเราจะไม่ทิ้งแต่เราจะรันยังไงถ้าเผื่อรุ่น3เขาไม่รับหรือเขารับแบบครึ่งหรือเขารับแบบสไตล์เขาร้านที่2เนี่ยก็คือเราทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจแรกของเราซึ่งอันนี้เราเริ่มทำละก็ไปได้โอเคเราก็กำลังเริ่มคุยกันว่าดีที่สุดเราควรจะมีอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งใหม่เอี่ยมเลยแต่ตอนนี้รุ่น3เนี่ยเขามีความกล้าที่จะบอกว่าเขาอยากลองแล้วก็เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมีธุรกิจ3หวังว่านะขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคำว่า family business เนี่ยมันคงไม่ได้หมายความเพียงแค่สุดพี่น้องทำโตชิบะจะต้องเป็นโตชิบะไปอีก100 ปีมันบางทีมันอาจจะไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นแต่เราอาจจะยังทำอุตสาหกรรมหรือเราอาจจะยังทำเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนหนึ่งเป็นโตชิบะหรือวันต่อไปข้างหน้ามันอาจจะไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วในโลกนี้มันอาจจะชีวิตมันเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องพร้อมในการที่จะปรับเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงหลายอย่างมันอาจจะไม่ได้ตายเพราะว่าเราทิ้งแต่มันตายด้วยตัวมันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องรู้จัก adapt อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพี่น้องคิดว่าธุรกิจ family business ที่ดีเนี่ยมันจะต้องรู้จักในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองทั้งแบบเดิมให้ดีขึ้นหรืออะไรที่ related แล้วก็หรือใหม่ไปเลยเพราะฉะนั้นก็คือต้องเปิดใจนะคะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็สำหรับเจเนอเรชันที่3ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยแล้วก็กล้าให้พื้นที่เขานะคะในการเข้ามานำเสนอสิ่งใหม่ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ในรูปแบบเดิมแพทเทิร์นเดิมแต่ว่ามันสามารถเอามาผสานรวมกันได้แล้วก็เราก็จะได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆว่าคนที่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองมี flexibility ในการที่จะดำเนินชีวิตและปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะคือคนนั้นน่ะคือคนที่จะเป็นคนที่อยู่รอดนะคะซึ่งนอกเหนือจากเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอีกแกนหนึ่งซึ่งหลายๆคนอยากจะทราบสำหรับคนที่ทำธุรกิจครอบครัวก็คือคำว่าธรรมนูญครอบครัวค่ะซึ่งเราได้ยินกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆหลายคนบอกว่าการมีธรรมนูญครอบครัวจะทำให้ธุรกิจครอบครัวมัน last long อยู่ได้ในระยะยาวได้มากยิ่งขึ้นซึ่งพี่น้องเนี่ยน่าจะเป็นคนสำคัญที่ผลักดันเรื่องนี้นะคะสำหรับทางโตชิบะไทยแลนด์อยากให้พี่น้องเล่าให้ฟังถึงความสำคัญของการมีธรรมนูญครอบครัวและการที่มีเหตุการณ์อะไรไหมที่ธรรมนูญครอบครัวมันช่วยเราได้ผ่านความยากลำบากมาได้จริงๆธรรมนูญครอบครัวเนี่ยมันเป็นเหมือนมันเป็นทูนะค่ะมันไม่ใช่ไม้วิเศษว่ามีปั๊บแล้วเราจะยั่งยืนไปเลยไม่แต่ว่ามันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้สำหรับครอบครัวเราเนี่ยทำให้เราสื่อสารทำให้เราเปิดใจกันซึ่งอันนี้เป็นตัวหลักสำคัญแล้วก็พอเราเริ่มมีเจนมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เริ่มไปเจน3มากขึ้นถ้าเกิดขนาดเจนเราบางทียังมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจกันอยู่บ้างแต่ให้เรารักกันเราเรื่องพวกนี้เราไม่พูดเจน3เนี่ยมันจะยิ่งห่างเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวธรรมนูญครอบครัวมันจะทำให้เรามานั่งแล้วพูดคุยกันเรื่องนี้คิดอย่างไรแล้วเราก็จะค้นพบว่าหลายเรื่องเราไม่นึกเลยว่าเขาคิดอย่างนี้ด้วยเหรอหรือบางทีคนอย่างสุดน้องสาวน้องชายที่เราสนิทกันมากเนี่ยเราคำถามจากเขาบางทีเราก็งงเหมือนกันเอ้ยอันนี้มันมาจากไหนแล้วก็หรือบางทีก็อาจจะงงในคำถามเราเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมนูญครอบครัวมันจะเป็นอาวุธ
ที่ต้องใช้ซึ่งไม่ใช่แค่เขียนมาเฉยๆเราไม่ใช้ไม่มีประโยชน์ค่ะซึ่งมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของการบริหารความสัมพันธ์ใช่ไหมคะแต่ว่าในเชิงธุรกิจด้วยที่จะทำให้ตัวของธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันไปต่อได้ในระยะยาวเนี่ยการมีธรรมนูญครอบครัวอย่างเช่น successor อย่างเงี้ย successor เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นแล้วก็ถ้าเผื่อเราไม่เขียนเหมือนกฎกติกาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเริ่มต้นแบบเราลูกเราจะได้ไหมเขาก็มีลูกเหมือนกันอีกคนหนึ่งเขาก็มีลูกเหมือนกันแล้วลูกใครจะเก่งกว่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มต้นได้มีโอกาสในการพูดคุยกันเนี่ยเราก็จะเหมือนอาจจะกฎกติกาคนนี้อาจจะลองบริษัทนี้ลองแผนกนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยมาดูกันว่าทำยังไงเนี่ยใครที่จะฟิตที่สุดมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันยุติธรรมแล้วก็อยากจะใช้คำว่าพอเราพูดคุยกันเนี่ยมันจะมีความยุติธรรมบนความแตกต่างเพราะว่ามันไม่สามารถทุกคนได้เหมือนกันเป๊ะตำแหน่งเหมือนกันเป๊ะทุกคนได้111อย่างเงี้ยบางทีมันหลากหลายเลยแต่ว่าเมื่อเราพูดคุยกันไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจมากขึ้นว่ามันเหมือนแตกต่างนะแต่อย่างเงี้ยมันคือใช่มันแฟร์กับทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นคีย์สำคัญก็คือธรรมนูญครอบครัวคือเครื่องมือนะคะที่จะช่วยให้เกิดความยุติธรรมที่แตกต่างนะคะซึ่งถ้าเราเข้าใจและทำให้มันแฟร์นะคะบนความรับรู้ที่เท่าเทียมกันเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังให้กับธุรกิจครอบครัวได้มากๆเลยอย่างถ้าเผื่อลูกสาวน้องอย่างเงี้ยเขาจะไปทำที่เกี่ยวข้องกับอาหารอย่างเงี้ยถ้าเผื่อไม่คุยกันเขาอาจจะทิ้งแบบไม่แฟร์นะทำไมทิ้งธุรกิจทำไมให้อีก3คนเหนื่อยแล้วคุณไปสบายแต่ว่าพอได้มีการพูดคุยกันเนี่ยก็เข้าใจละว่าเขาความต้องการเขาเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้ความว่าเขาจะทิ้งธุรกิจเข้าใจแต่ว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรใหม่ๆที่เขาคิดว่าสุดท้ายมันจะกลับมาดีกับ family เราคือบริหารความเสี่ยงไม่งั้นเราเอียงมากเลยอยู่อันนี้มาโดยตลอดเหมือนสมัยเด็กๆเราคิดว่าเนี่ยคือยั่งยืนมันไม่มีอะไรยั่งยืนเลยในยุคนี้โดยเฉพาะในยุคนี้อาจจะตลอดมามันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเพียงแต่เพสมันเร็วขึ้นเข้าใจค่ะงั้นถ้าให้พี่น้องมองนะคะจากประสบการณ์ที่พี่น้องบริหารงานมาแล้วก็ได้มีโอกาสอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่เยอะแยะมากมายนะคะพี่น้องคิดว่าสำหรับธุรกิจครอบครัวในประเทศไทยอะไรที่จะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจครอบครัววันนี้ที่สร้างความสำเร็จสะสมความสำเร็จมายาวนานเนี่ยนะคะสามารถไปต่อได้ในระยะยาวอย่างยั่งยืนนะคะเหมือนนำมาทำนะแต่คิดว่าใช่คือความสามัคคีในครอบครัวความรักความสามัคคีความเข้าใจในครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันสร้างแล้วช่วยกันรักษาเพราะว่าอย่างธรรมนูญครอบครัวนี่ช่วยเยอะแต่ว่ามันไม่ช่วยทั้งหมดนะเพราะมันฉีกได้สำคัญมากกว่าคือวันนี้และในอนาคตเนี่ยเราไปด้วยกันเราดูแลกันและกันแล้วเราดูแลลูกหลานของกันและกันต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต่อให้เรามีคนเก่งมีอะไรสารพัดอย่างก็แล้วแต่เนี่ยแต่ใจเนี่ยแล้วก็ใจที่เห็นความสำคัญของครอบครัวความสำคัญของพี่น้องเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดบางอย่างเราก็ต้องยอมกันได้บางอย่างเราต้องให้อภัยกันได้แล้วก็เพราะมันไม่มีใครถูกทั้งหมดแล้วมันไม่มีใครผิดทั้งหมดแต่ความท้าทายในธุรกิจครอบครัวไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยเท่านั้นค่ะเพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับธุรกิจครอบครัวเกือบทุกประเทศทั่วโลกแล้วทำไมธุรกิจครอบครัวถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการบริหารธุรกิจที่ปราบเซียนชวนผู้เชี่ยวชาญที่เห็นเคสของธุรกิจครอบครัวทั่วโลกและให้คำปรึกษามามากที่สุดอย่างคุณมาร์ตินโรผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจครอบครัวระดับโลกมาแชร์แนวคิดว่าถ้าเรากำลังเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญของธุรกิจครอบครัวอยู่ในตอนนี้จะต้องบริหารจัดการธุรกิจอย่างไรให้ไม่เจ๊งที่รุ่นเราThe first question I would love you to share with us on this is what kind of the main difference between general business and family business? Why can't they be run as the general business? Yeah. Because if you look at general business, they are mostly either publicly listed or much more institutionalized. What really makes a difference to a family-owned or family-run business is you have more emotions because it's actually run by the owners who might be majority owners or half owners and all of that.
relationships in a family business are more based on family, whereas in a normal business, it's a professional CEO, these are career people, these are non-family. Yeah. In a normal business, you normally have shorter term in terms of the leadership. Leadership and people would work in the business for a couple of years and do something else, whereas in the family firm, it's lifelong. Yeah. So a lot of decisions on family-owned businesses are more personal, they're more emotionally driven, they are more long-term because there's a long-term dream, whereas in you can say a general business, it's more the typical KPIs, it's the typical quarters, it's the typical ways of doing it. So on the family business, it's more human, it's more emotional, but it's also more filled with maybe tension, sometimes conflicts, and that's why they sometimes are challenged. But they also have this very long-term outlook, maybe compared to businesses that are not family-owned. I see. So that's why they have to be managed in different way, right? Absolutely. Yeah, but what are the strengths of the family business that we can like have some value and can see that it is the main part that can let the family business last long? I would say the strength of a family business is that they have an outlook and a purpose in society. They are driven by a very long-term vision. I recently spoke to a tycoon, a business owner somewhere here in Asia, and he had a 200-year vision for his company. Not that he, in granularity, would tell me what would happen in year 180, but he thought very long and very hard about what's the longevity of my family firm in terms of succession, my kids, the strategy, and all of that. So family firm strengths is that they're very purpose-driven because they are run by real people, people that own it, people that controls it, sometimes people that runs it, but that also means you have your family name at stake because you are in it and you have a lot at stake of doing it. That's true. So you better keep it up, you better be true to your values and all of that. So in a sense, you have more emotions involved, but you also have more patient capital because that's a long-term outlook. I normally compare to when I speak to young entrepreneurs, they build a company and they want to exit and become a unicorn. There's nothing wrong with that to pocket $1 billion. I'm fully respectful of that. But for family firms, when you speak to family owners, they never exit. They're not here to make the big bucks. What business families seek to do is to build to impact. Whereas maybe many entrepreneurs, no pun intended, they build to exit. So family firms is kind of a glue of modern society and the Thai economy as well, because it's 80-85% of the companies. They create a lot of jobs, so it has a lot of impact on the economy. And here you got real people with real names, sometimes founded by grandfather, founded by my mom, founded by someone, that we are the real names behind it. And with that also comes some of the complexities that we're going to discuss. I see. But family firms can be, I believe, a very stabilizing factor in society because they have that long-term outlook. Now, long time does not mean that they are complacent. And it doesn't mean they don't think short-term either. Yeah. They are razor sharp in terms of their KPIs and their performance and being even better tomorrow, but they can do it for 100 years. I So see. that's what differs compared to maybe a normal business. And these are some of the advantages of having family-owned businesses. Wow, that's interesting. I've heard that many family members would love to like keep their family legacy, right, in those business. So that's why you say that is kind of the strength point of the family business that everyone look for long term. Yeah, This one. they do, and often there is I think two words that are very important in family business, along with many other things you need to do right, is stewardship and legacy. Stewardship is how you actually steward, how you lead the family business forward, and legacy is about some of the DNA in the company. Sometimes there's a story about your grandfather, there's a story about how we built this first generation business maybe in northern Thailand, and we have that legacy now. People don't buy something just because of the legacy, but legacy is your story. Legacy is your DNA, and sometimes it is that secret source to the future as well. Because if you think about it, a successful family firm is a carefully curated balance between the past, present, and future. Many companies, because of the time we live in razor fast times. Innovation is all over the place. Disruption is daily, hourly, real time. Yeah. So we might sometimes have a tendency to rush after tomorrow. Yeah. But family firms also know that there was a past. They have been around, for example, on the Thai Stock Exchange, we heard there are 5 companies that are more than 100 years old. So some of them have seen the crises before. Some of them have been through upheavals. Some of them have been challenged in economic downturns.
So there's an institutional memory in a family firm that also makes them more resilient. Again, not complacent, not patient to a point that is reckless, but they balance short and long term, and they balance what I call past, present, and future. And that's what family firms are all about, because family firms are very much about legacy, but it's also about being relevant today and tomorrow, because otherwise you won't be a successful retailer or a bank or whoever you are. And that's what makes family firms so special. But then everyone knows that everything has both sides, right? They have a big advantage, or like everyone thinks as like we have to build it together to make it last long, right? But then like for the weakness of the family business, from your experience, what is like the main point of the pain point that most family business are like encounter? Lack of succession planning. When you go from first to second to third generation and onwards to the fourth generation, these are the really critical generations. It doesn't mean after 100 or 200 years you can go out on business, because you can as well. You can squander any business at any given time. But once you go from first, second, and third, this is where you're going to think very hard about governance, professionalization of your board, who's going to lead the enterprise. Is it going to be someone from the family? Is it going to be an outsider? But you need to have a plan for that. So I would say lack of planning and lack of renewal. Just because we have been successful in retail for the last X years, it doesn't mean we're going to be equally successful tomorrow. So this ability to renew, to sometimes disrupt, to have a bit of upheaval, but at the same time respect our legacy, this is kind of this very fine balancing act that family firms need to find. And many of them are very, very good at it, because they're very respectful of where they come from. I mean, imagine you're a family owner, you're a family leader. You do not want to be the generation that's going to drive the business into the fence. You don't want to be the third generation that's going to squander the opportunity. So there's also a lot of pressure on the family, pressure that you and I in society rarely see, but inside a family there is a lot of pressure to perform. And maybe that's also part of the secret DNA, because they have the family at stake. Yeah, I see. So you say that the lacking part is the planning. To like hand over to the successor, right? So I would love to like focus on this one, because everyone would love to know what kind of the mindset that the now generation have to have if we want to like plan to like if we want to step over this kind of challenge. What kind of the good mindset that we have to have in the succession plan? I would say successful succession planning is all about the right mindset, but it's a mindset of a partnership. If you go back in Thailand, Asia, I would say everywhere in the world, some just 20, 30 years ago, the mindset were that the ruling generation, the senior generation, the current owners, the current family would have it all. So a daughter or a son would come back to Thailand and would take over the business. There would be no discussion about, are you interested? Are you motivated? Are you capable? Are you ready? Is it the right time? Is it something you want to do? And that's what families are realizing, that it has two protagonists. So in order to do successful succession, you need to have two protagonists. It's a partnership. Why? Because the current generation, the predecessor, has it all, knows the business, knew the DNA, ran it very successfully. But you're going to leave a bit of authority and a bit of room and a mandate and autonomy to the next generation. It doesn't mean you're just going to hand it over at once. It's normally a step-by-step process. So as a next gen, you're going to educate yourself. You're going to have an open mindset. You're going to speak English. You're going to go overseas. You're going to learn from other families. You're going to have an opportunity to fail. And then if you're really motivated and interested, you need to have the discussion with the family, and the family need to have a discussion with you. Are you motivated? Are you capable? And when could you potentially come back into the family business? Because sometimes there is a lot of pressure from families also on the next gen to come back and serve in the family business. But not always it's something that I want to do in my life. So you need to have this mutual contract between two parties, compared to maybe 20 years ago where it was a one-way street. But today we have two parties sitting at the same table. And in my world, it's a dual partnership. So, and it doesn't mean we're going to listen to all the needs of the next gens and vice versa, but we need to somehow have a mutual contract about what is our understanding of the future. And sometimes that lack of outlook is where things go wrong, because the next gens cannot see a role, they cannot see a meaningful journey. This is not what they want to do in their life. And on the other side, the next gens also want to see, how do I continue my legacy? How do I pass it on now to the next generation? So it's about communication. It's about a partnership, and it's about
taking your time to find out. But sometimes families don't do that, and for those reasons, you see family firms fail. I see. So the key thing is like trying to find a mutual agreement between like the current generation and the successor as well. But then if we talk about the successor, everybody doesn't plan to be like the successor, right? But then if some of our audience that have to be the successor, how can they prepare their mindset to be a good successor for the family business? First of all, ask yourself, do I really want to do that? Do I really want to be part of the family? And with all due respect, it can be a curse, it can be a burden, it can be full of guilt, a lot of identity conflict, because just because you are born into maybe a very famous, maybe very wealthy family that has a lot of attention, maybe from broader society, because you are very known in public, because your family runs this business. As a next gen, with all due respect for wealth and family and control and power, you're going to ask yourself, is this something that I really want to do? And if I want to do it, I need to set myself up for it, because I need to find my motivation and my journey. And I'm going to ask myself, if I'm going to one fine day step up into ownership, potentially run it, and or just sitting on the board of management, because as a next gen, there's always this kind of inclination to think that I'm going to be the CEO. Maybe not. Maybe you're just going to sit on the board one day and take a more like a governance role, and then you hire someone else to do it. But you're going to ask yourself, do I really want to do it? Yeah. What I often tell the next gens are that do not let the family business come in the way for a meaningful life. But if you decide to go into it, make sure this becomes one of the most meaningful journeys, because I truly believe that it can be. Yeah. So take your time to find out and make sure you establish good communication in the family. It really starts with that first conversation out of many to find out, is there a future for me in the family firm? Yeah. Because my observation from having done this for many, many years, even though it's not clear all the time, is that most founders, most family owners, mom and dad, whoever they are, in their deepest mind, their biggest dream, sometimes a secret dream, is to have the next gen to get involved. It's not always easy. Sometimes they're not ready, sometimes they're not willing, sometimes they're not capable. Yeah. Because you also have kids that are not going to take over a family business for good reasons. But it can be an incredible thing to do. But it starts with a conversation. I see. So the important things, the most important one for the successor or the next generation is to really ask themselves and understand themselves is what is like the purpose of doing the family business, right? Is they really want to do this one, right? From your observation. And because, and a single note on that, because it's often a one-way street, and this is where the burden comes in. This is where the next gens often have a bit of consideration, because unlike their peers, they're going to work for a digital firm, work for a consulting firm, go overseas, study in a school somewhere, and come back to Thailand sooner or later. Unlike their peers, if you go into a family business, this is often a lifelong commitment. It is not to get a job for 5 years and then you go on and work for a bank or someone else. Yeah. It is really a lifelong commitment. So you feel as a next gen that the door is closing, the gate is closing behind you, and I better keep it up because I don't want to be the one that's going to squander the opportunity. So it has a lot of considerations. So I tell next gens, make sure you have clarity. We cannot plan for the next 30 years of your life if you're 30 years old, for example, but have some kind of clarity about the journey ahead, the path to power, the path to ownership, what is your mandate, what is a meaningful thing you're going to do, and then maybe you're also going to think about what is your legacy going to be. I ask a lot of next gens, when we meet again in 30 years and the next gen may be 60, 65 years old, you're still young at that time, what do you want your legacy to be? So when you're looking back, you moved into this family firm some 30 years back, what have you built? And most importantly, was that a meaningful journey? It has to be meaningful. And I think young people, the next gens today, also in particular the next gens of Thailand, they are looking for meaningful journeys. And the family firm could be meaningful, but you better know. Wow, really interesting. Meaningful journey is the thing that you need to consider. Not only because it's like a lifetime commitment, right? When you walk into the family business for the successor or next generation. But then from your observation, you have been like coached many family business. What can you see that kind of like what is the important qualification for the leader of the family business that can run the family business and can
sustain their last success in long term? In the end, you're going to be a very good entrepreneur because when you're going to take over as the next gen, what are you taking over? I assume a very successful enterprise, a very successful family conglomerate that is characterized by 1,000 different traits, but maybe one is the most important thing. That business, maybe your mom and your dad had that entrepreneurial spirit, the burning flame of entrepreneurship. That's what I call it. Because despite all the odds, despite all the fallouts, despite all the economic upheavals and the different cycles we have in the economy and society and in all of that, despite of that, your family survived over a long term. That's because they were very good entrepreneurs. You might think that your mom was a tough cookie. She can be very tough. She's also your lovely mom. But you're going to be an entrepreneur as well. So the most important trait is that you're going to have that burning spirit of entrepreneurship. Because if you don't have entrepreneurship, you start to lack to renew, you start to lack to lead, and you start to lack to set up your organization for tomorrow's success. So you need, as a next gen, you're going to have a team around you. It's not yourself alone. You're going to have good people. Make sure you keep entrepreneurship at the center of the family business. That is the most important thing. Around that comes leadership, organization, capital, supply chain, strategy, and all of that. But in the end, you're going to have that kind of plan. What is the legacy that I want to build up? And that can be quite meaningful. That can be quite exciting. Yeah. Wow. I think like the most thing that you just said is like entrepreneurial spirit. That is the key success of every family business, right? But then if we talk about like the part that many successors have not been trained to be like the entrepreneur because like their parent, their last generation like done really well in this in their business. How can you like suggest those of like the next generation to learn and be prepared to be in like maybe like I have to say that I believe that the next generation, most of them in the success family business have been like in the comfort zone for long time, right? Because like their parents or like their last generation is like done for them so well. So if many people are like encountering this kind of situation, what kind of the suggest that you're going to make to them? First of all, make sure you don't follow the crowd. Be unique yourself because as people we have different personality traits, good and bad, but you're really going to be true to yourself. And then I would work very hard. I would study hard. I would learn languages. I would travel abroad. I might even, and this is discussion all the time, do not necessarily enter the family business too young. Get out there maybe after university, college, get 5, 10, sometimes 15 years of experience while you have that discussion with the family to get some experience because you're not going to go in and go exactly what the predecessors did. You're going to learn from them. So make sure you have some entrepreneurship, some overlay, some learning, some discussions, some room to fail because you will fail as an entrepreneur. And then you're going to bring that in. But it is in the end about whether you want to serve as a leader or sit on the board or just become a responsible owner. Responsible ownership can be a full-time job. You could end up being the chair, sitting on the board and all of that, but you don't necessarily have to run it. But you're really going to have that kind of master plan in terms of what is it that I'm going to bring to the family business over the long term. That's a critical thing. And it's a big burden because it could be a lonely journey because you know you're sitting there now, you are the one heading it and your mom and your dad, past generations were super successful and you sometimes find yourself in all of this. So what am I going to do with it? So you're really going to think very hard about what is it that I'm going to bring to the table. And renewal is a good thing and you'll find the right people to help you. But work very hard, study hard, learn from the best. Learn from all the best practices and the best failures because failures are good. Failures are our friends. And bring that in. And dare to disrupt it. Dare to renew it. And that takes time. You're not going to do that on the first day of work. But you may not wait 10, 20 years to do that either. Open mind. Open mind all the time. All the time. But also be resilient. Be very tenacious. Be very driven. Be very hardcore. Because a lot of people on your way, particularly as a younger next gen, is going to sway you in different directions. And all the elders and all the seniors and the advisors around you are going to put you in all kind of directions. In the end, you're going to go back to your inner self and say, my burning flame, what is it that I'm going to bring to the business? And you're going to bring that out. So you also dare to be different. I mean, you're going to be bold in your
in your aspirations, because it's not an easy job necessarily, I see. but it's a step-by-step process. It's not going to happen overnight. I see. Succession can take 3, 5, 10 years, and take your time. You should take your time to do it. Yeah, I see. Then you just mentioned the most important thing is the timing to hand over as well, right? Because you have to like make the successor prepare themselves and see what kind of the sweet spot that okay, it's time to hand over the family business to the next generation. What kind of the sign that you always like observe from the successful family business that they use to pick the timing to hand over? And do you have any like observation on this one? You see good handovers both on the back of a negative crisis, where you see it in terms of death, you see it in terms of illnesses, economic upheaval, downturn, all of that. But a lot of the good successions actually happens because it was a deliberate choice. You actually did it on a sunny day because you planned for it. You had a plan that I, as a next gen, came back in my parents' business. I worked it for 5 or 10 years. And then I have a lot of steps in my succession planning. But what I tell people all the time when you do it, make sure the last item is a written retirement dates by the predecessors. So, because the hardest for power is to step aside. Yeah. It's very hard for people in power. This is human psychology, it's not individual. It's very hard when you've been running with a title, you have power, you might be a big fixture in society, everyone looked up to you, adored what you did, to finally one day to step aside. But as you need to have new grass, new seed, new forest coming up after a burn or a fire, you need to make sure that you seed the new generation. This is the toughest, because you're going to leave that open playing field to the next generation so they can also thrive, but you need to give them a bit of autonomy and authority. If the senior generation keeps being around forever, they may not be successful because the next gens also one fine day want to run it. So proper planning here is really the key, and also a very proper discussion, maybe not in the initial years, but when are you actually going to step aside, and what is they want to have a certain clarity. What's my clarity for my journey? Because as we spoke about, it's lifelong. It's not a job for 5 years. It's potentially for the rest of my life. I see. That's quite a daring proposition to know that I'm going to be in it for the rest of my life, because it comes with a lot of opportunity cost. Yeah. And it can be a very meaningful thing to do, but you need to think very hard about it. It's all about a plan, right? Plan, Don't and let- of course plan, and then a couple of changes and a couple of phases, but there has to be a master plan. I mean, the reason why, 85% of the global family firms, many firms in Thailand included, do not have a succession plan. And that means we lack that clarity, we lack that outlook, we lack to somehow be responsible to the 100-year vision, because most successful Thai families, whether you're an SME or you're one of the big conglomerates, one of those we have more than 500-year-old firms on the Thai Stock Exchange, they all want to survive for a long term, but they all had a plan. It didn't. Some of it happens by chance. There was a good opportunity or there was a crisis and they acted. We know that. It's not all about the plan, but it's really about having a very clear thinking about the long-term journey, because don't just live it day by day, because it's too easy to get swayed in so many different directions. So the master plan, I call it a family business strategy, is super important. Yeah. Can we say that most of the successful succession plan have to be done on the sunny day, not that the time to control? Like when we have like the illness or the die apart from the family members, like then just do it. Most of them that success are planned. I have the master plan and did it on the sunny day. Can we say like that? That's a good. It's a good analogy. Look at the former U.S. President John F. Kennedy. He said it's time to repair the roof when the sun is shining, and that's the toughest, because when the sun is shining, we are busy running the enterprise. We are traveling. We are expanding. It is very hard to pit stop and sit back maybe at the dining table at home and say, let's have a discussion not about the near future. This is actually a discussion about potentially the next 5, 10, 20, 30 years. And it's a difficult discussion. But when you do it on a sunny day, it's much, much easier. And what if you have a plan? You can always adjust the plan. You can defer the plan. You can evolve the plan. But it's much better to have, because it is not, I'm not after like a 60-page document, but I'm after finding a common language. We need to communicate. And we know predecessors and successors, younger people do not communicate the same way that more senior people, mom and dad and uncle do, which is natural because young people are moving on with life. But we need to find a common language. We need to have common ground. And that's what the plan is all about. The plan is an excuse
for a conversation about the future. But that's tough sometimes. Okay. So that's why we need to do it. Yeah, that's true. Master plan to make it clarify the most and make it more common on ground from the both sides, from now generation and next generation as well, right? Yeah, particularly here in Asia where there's more what you refer to as power distance, and we have more, you talk about low and high context culture and communication. We have more non-verbal, non-expressed communication in Asia. We have much more power distance. Or in many, many Asian families, this is due to Asian culture, which is beautiful. I know it very well. We communicate in a different way. So sometimes these hard questions about when are we going to hand over? What is my role? Maybe not now, but 5, 10, 15 years out. If I return back from Harvard to Thailand, what is my ownership going to be? And that's not about the money and privilege and dividends and nice cars and houses, but it's more like, how can I somehow see myself in a long-term project and also maybe over time have the right voting rights? How is ownership going to be distributed? And these are hard topics that we need to talk about. I see. And that's a little more tough in Asia, if I may be as a Westerner so free, because it's a little more subtle, it's a little more nuanced, and sometimes, like in any family, super tough issues to discuss, but you need to be able to discuss it. It starts somewhere. Yeah, that's so true. Talking about the Asian family business that you have been like familiar for a lot of family business that you have been coached, what do you think is like the most important factors that make family business success on doing the master plan that you say? What kind of the things that every family business have to consider on this point? They need first and foremost to consider to run a professional company, because in the end you are running an enterprise, and when you lose that entrepreneurial spirit and you become complacent or full of yourself, history book is full of cases of family firms that have gotten out of business. What is the most important thing is the master plan, and also discussion about how do we going to continue but also renew the legacy. I think that is the discussion that I've seen most often. It doesn't come by chance, but it really comes with a very deliberate process about discussing what we need to do, with a bit of room for maneuvering on both sides. I think that's the most important thing. Then comes leadership and board and governance and structure. More, I would say, important issues, but maybe a little too tactical. It's more about a discussion about the long term. Because in the end, we want to preserve stewardship and legacy for the family firm. Okay, so the key point is like have to have the perspective that to run the family business as a professional business, as a professional company, right? Because if you don't do that, you will be eaten for lunch in the market, because the market today is too competitive, is too fast-paced, technology upheavals, speed of light, where the old cycles were maybe 10, 15, 30 years. Today they are 3 years in technology. So things are going super, super, super fast. And you're going to make sure that you are razor sharp. But you're also going to discuss, yes, we're going to run a professional enterprise, but back to what we discussed in the beginning, we also owned by a family. So we have this emotional content, we have the values, we have the legacy, we have that premium of being a family owner, and that has to be infused into the professional business as well. So it's not business only, it is that very unique blend of being family owned, family led. So you're talking about the emotional part that we can see as the advantage to have some bond with the family business, right? But then can we talk about the emotion part that kind of be like the disadvantage of family business in long term? Do you have any experience that this kind of the emotion or the family bonding that have some rules, some like the master plan that you have just said to us? Absolutely, and what often happens is when you have people, you have emotions. When you have emotions, you have discussions, conflicts, fallouts, the bad stuff, and people don't talk to each other. You have famous cases in India with one of the biggest families where the two brothers split up, and it happens here in Thailand too. I mean, when you have family and people, you have conflicts. So you have a lot of nepotism, you have a lot of families not doing what is right for the business, lack of communication, personality differences, because that's also what is going to happen when you have emotions, because emotions are explosive. Emotions are red, emotions have kind of a lot of energy, and they have to be tamed, they have to be controlled, but it's on one side an advantage. But you also see from history a lot of failures in the history book because emotions came in the way, where people start to do favoritism or nepotism or didn't do the right thing, didn't discuss, didn't communicate, and therefore business just started to fall apart. And history books is full of that. Many, many family businesses do not survive exactly for those reasons. Apart from the emotional reason, are there have any more reason that kind of the
weakness of the family business that all the family members have to be aware of and have to plan to overcome this kind of the weakness in long term? I think they need to have a plan. I mean, the most important thing is to really think about test different scenarios in terms of the market conditions, who's going to take over in the long term, what is the second plan for leadership and for governance and all of that. And I think that is the most important thing. It is the end about good stewardship, and good stewardship also exists for listed and institutionalized companies. So you're really going to run it to the very best of your nature and your capability. I mean, there's no free lunch in family business. You're going to be razor sharp. You're going to be very dollar-centric, cent-centric in order to be successful. Yeah, so come back to the master plan, right? All the time. It's super important. Yeah, so we'll help everything. We'll help to clarify everything with every family members, right? The last questions I would love to ask you, since you have been involved and you have been like observed the successful of many family business in this world, what do you think is the current trend that most family business in this world is like tend to what that part apart from them? No matter like the economic situation gonna be like slow down or anything, but the current trend of the family business nowadays, what are those things that happening right now? I think a couple of things, because the world is moving so fast, which we can't avoid. The world is a very fast-paced, very challenging place. Many family firms globally start to professionalize, so they're becoming much more institutionalized. Many of them would have outside leaders and CEOs. Many of them would have outside board members, so they would start to act much more like you can say, a normal non-family-owned business, because they need to make sure they adapt some of the best practices. At the same time, they employ a lot of innovation because the world is moving super, super fast, and they plug that kind of long-term vision to do that. So I think they really mirror some of the best practices. The family firms that's going to survive tomorrow are the ones that are really fit for fight, but also finding that differentiation of being family-owned. But I think they are stepping up in terms of governance, professionalization, realizing the family can only do so much, and to a certain extent, I think over time, play a stewardship role. It doesn't mean necessarily you're going to be part of management. พอพูดถึงธุรกิจครอบครัวคนส่วนใหญ่อาจนึกถึงธุรกิจเล็กๆที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นแต่รู้หรือไม่ว่าในตลาดหุ้นไทยมีบริษัทที่เป็นธุรกิจครอบครัวถึง 67% เช่นโรงแรมโอเรนเตนโอสถสภาเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ล้วนแล้วแต่มาจากธุรกิจครอบครัวทั้งสิ้นแล้วตลาดทุนไทยมีส่วนส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจครอบครัวเหล่านี้มากแค่ไหนรวมหาคำตอบกับศาสตราจารย์พิเศษกิตติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบริษัทครอบครัวก็เป็น IPO ที่มี Market Cap สูงสุดนะครับแล้วก็หุ้นของผลตอบแทนเขาก็ดีกว่าโดยเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตลาดทรัพย์เนี่ยก็มีความสัมพันธ์อย่างยิ่งกับธุรกิจครอบครัวเพราะว่าสินค้าดีๆก็คือต้องมาจากบริษัทธุรกิจครอบครัวบริษัทครอบครัวที่จดทะเบียนตลาดทรัพย์เนี่ยที่มีอายุเฉลี่ยประมาณสัก35-36 ปีนะที่สูงสุดคือ48 ปีโดยที่เขามีอายุ100 กว่าปีนะครับอย่างเช่นโรงแรมโอเรนเตนนะครับโอสถสภาพวกนี้ก็คือธุรกิจครอบครัวแต่ว่าโอสถสภาเพิ่งมาลิสต์ในตลาดหลักทรัพย์เมื่อไม่นานมานี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในอนาคตเนี่ยเราสามารถดึงธุรกิจครอบครัวที่เจริญรุ่งเรืองมั่นคงเข้ามาจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นได้เนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีสินค้าหรือตัวลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยที่ได้ผลตอบแทนที่น่าจะดีขึ้นเพราะว่าเจ้าของธุรกิจครอบครัวคงต้องทำให้ธุรกิจเขาดีด้วยแล้วก็จะได้จ่ายเงินปันผลนะนี่ก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ครับเป็นตลาดทรัพย์ทำมาแล้ว2 ปีนี้เป็นปีที่2ในการจัดสัมมนาระดับประเทศระดับระหว่างประเทศเนี่ยนะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญมาเยอะแยะที่ผ่านมาแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเรากำลังสร้างระบบนิเวศของธุรกิจครอบครัวให้คนตระหนักถึงว่าธุรกิจครอบครัวนี่มันมีความสำคัญกับ GDP ประเทศเศรษฐกิจประเทศจ้างงานนี่ตั้ง1.3 ล้านคนนะของพนักงานทั้งหมดเนี่ยคือธุรกิจครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจครอบครัวมันก็จะมีสเต็กโฮลเดอร์เกี่ยวข้องเยอะมากนี่ถ้าเราสามารถทำธุรกิจครอบครัวที่อยู่ในตลาดทรัพย์ให้เข้มแข็งก่อนให้ความรู้เขาการบริหารจัดการธุรกิจครอบครัวยังไงความเปลี่ยนแปลงยังไงคุณต้องปรับตัวยังไง ESG AI มันเกี่ยวข้องไงถ้าคุณอยู่นอกตลาดคุณอาจจะไม่เห็นเพราะว่าอยู่ในตลาดมันมี supply chain หรือคุณขายของให้บริษัททั่วไปที่ขายของให้บริษัทจดทะเบียนก็ต้องมีเรื่องที่ต้องทำนะอย่างเรื่องของESG เรื่องของ carbon footprint เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งที่กระทบกับธุรกิจครอบครัวถ้าเขาไม่รู้เรื่องนี้เลยเนี่ย
เขาก็จะปรับตัวยากดังนั้นเนี่ยช่วง 2-3 ปีแรกที่เราวางก็คือว่าให้องค์ความรู้ติดอาวุธให้กับบริษัทธุรกิจครอบครัวในตลาดหลักทรัพย์ก่อนและบริษัทครอบครัวที่สนใจที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นการจะเข้าไม่ได้อยู่ๆปุ๊บเข้าเลยมันก็ต้องมีปรับโครงสร้างมันก็ต้องทำอะไรให้มันถูกต้องโปร่งใสอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราทำอันที่สองที่เราจะทำต่อก็คือว่าเราจะทำเป็นการวิจัยข้อมูลต่างๆของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ว่าธุรกิจครอบครัวไหนที่ดีธุรกิจไหนน่าจะ improve ตรงไหนข้อมูลวิจัยต่างๆเนี่ยเพื่อให้เมืองไทยเนี่ยมีฐานข้อมูลเพียงพอเมืองนอกนี่เขามีมานานแล้วนะครับในยุโรปในอเมริกาเนี่ยเขามีการศึกษามีสถาบันมีการวิจัย case study นะฮะในเอเชียมาลัยในอาเซียนอย่างเช่นสิงคโปร์ฮ่องกงหรืออาเซียนนี่เขาก็มีการศึกษาเรื่องนี้ครบนะฮะว่าธุรกิจครอบครัวแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเมืองไทยยังขาดเมืองไทยก็พูดกันเยอะเซนทรัลนะอะไรเงี้ยซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีแต่ว่าไม่เพียงพอเพราะว่าผมคิดว่าธุรกิจส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยซึ่งจากข้อมูลเฉพาะที่จดทะเบียนบริษัทจำกัดนะครับที่ทำมีประมาณสัก 3-4 แสนคำถามคือว่า 3-4 แสนเนี่ยบริษัทชั้นดีอ่ะที่เสียภาษีครบถ้วนถูกโปร่งใสเนี่ยมีสักกี่อันเขาเคยบอกประมาณสักแสน1 ใน 3เท่านั้นเองเพราะว่าหลายคนตั้งบริษัทมาทำบัญชี2 เล่มอะไรสารพัดเนี่ยนี่ถ้าเรามีบริษัทที่มันเข้มแข็งเนี่ยถ้าเราได้สัก 10% ของแสนหนึ่งเนี่ยก็10,000 บริษัทถูกวันนี้เรามีแค่800เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสร้างองค์ความรู้ทั้งการเงินทั้งอะไรต่างๆให้ธุรกิจครอบครัวเตรียมพร้อมเนี่ยเราก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นดีๆเพิ่มขึ้นภายใน5 ปี 10 ปีจะมีเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 1,200 เหมือนเกาหลีนะเกาหลีนี่ก็มีตั้ง 2,700 บริษัทนะพอจดทะเบียนมากขึ้น market cap ขึ้นลงทุนเยอะโอ้โหมันก็จะส่งผลระยะยาวให้ประเทศไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังบอกพวกเราก็คือจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจครอบครัวคือฟันเฟืองสำคัญมากครับทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเกาหลีนี่ครอบครัวเลยแชร์โบเนี่ย Samsung LG คุณไดที่ครอบครัวทั้งนั้นนะแล้วก็มาทำเป็นซีรีส์ให้เราได้เรียนรู้กันเทียบเลยใช่นะสิคือคนที่มีบทบาทของเราก็สำคัญมากของเรา Central CP ไทยเวฟนะฮะโอ้เยอะแยะเลยที่มีความสำคัญก็คือว่าเอางี้ดีกว่าถ้าบริษัทครอบครัวไทยพวกนี้ไม่เจริญเติบโตเศรษฐกิจไทยไม่โตหรอกครับไม่มีการจ้างงานไม่มีการลงทุนแล้วก็มันไม่ใช่เพราะในประเทศไทยธุรกิจครอบครัวที่มันจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็สามารถเติบโตไปต่างประเทศได้มันไม่เป็นไทยยูเนี่ยนไม่ว่าจะเป็น CP พอธุรกิจครอบครัวมันใหญ่เนี่ยใช้ตลาดทุนเป็นกลไกเนี่ยมันก็ขยายธุรกิจได้ไปลงทุนไปรวมทุนคนนั้นคนนี้ขายสินค้าได้โน้ตฮาวคือผมก็พยายามจะอธิบายให้เจ้าของธุรกิจครอบครัวหลายคนที่บอกเฮ้ยทำไมผมต้องเอาเงินมาแบ่งให้กับ Public ด้วยแล้วก็แถมยังถูกตรวจสอบอีกในการเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนตรวจสอบระเบียบค่าใช้จ่ายมหาศาลเลยค่าทนายค่าที่ปรึกษาค่าบัญชีผมบอกว่าถ้าบริษัทเราเนี่ยทำโปร่งใสค่าใช้จ่ายพวกนี้มันนิดเดียวถ้าเทียบกับ revenue ความยุ่งยากคุ้มกับการที่ทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยพอใจไหมว่าธุรกิจครอบครัวจะไม่มีการช่อฉนกันเพราะมีการสอบบัญชีขนาดนี้ก็ยังมีโกงกันนะแต่ว่าโดยทั่วไปการทำบัญชีเล่มเดียวการเสียภาษีครบถ้วนเนี่ยมันก็เป็นการันตีว่าธุรกิจครอบครัวเราเนี่ยถึงเราจะไม่ได้บริหารนะฮะเราเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยก็มั่นใจว่าจะไม่มีอะไรที่มันแย่เพราะตลาดควบคุมคุณจะไปโอนธุรกิจเกี่ยวโยงกันมีส่วนมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะยาวผมก็อยากจะเปลี่ยนวิธีคิดหรือ mindset ของเจ้าของธุรกิจครอบครัวที่บอกฉันอยู่เฉยๆฉันทำจะแฮปปี้แล้วก็ได้ครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าธุรกิจครอบครัวเนี่ยที่จะอยู่รอดเกิน 3-4 รุ่นเนี่ยยากนะ3 รุ่นก็เหลือ 12% 4 รุ่นเหลือ 4% นี่ก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณเนี่ย90 ปีธุรกิจไทยที่เป็น100 ปีเนี่ยทั้งในตลาดและนอกตลาดเนี่ยผมว่ามีไม่ถึง15 บริษัทอาจารย์คิดว่าเพราะอะไรคะเมนสำคัญที่ทำให้ธุรกิจครอบครัวหลายธุรกิจที่จริงๆแล้วเพอร์ฟอร์มได้ดีมากเลยนะในเจเนอเรชันแรกเจเนอเรชันที่2เนี่ยแต่มันกลับไปต่อไม่ได้เหตุผลก็คือไม่สามารถ adapt ความเปลี่ยนแปลงของธุรกิจที่เกิดขึ้นเทคโนโลยีก็ดีโรควิบัติใหม่ก็ดีที่เดียวเจอเดียวจอดหลายคนเลยแต่หลายคนก็เติบโตวิกฤตเป็นโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกับอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนในเรดาร์ของคนเก่งๆที่อยากมาร่วมงานนะฮะมันก็ทำให้ธุรกิจปรับตัวได้
และที่สำคัญคือจะไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวค่ะเหมือนมีกรอบมีพี่เลี้ยงมันมีกฎกติกาออกไหมฮะมันมีกรรมการสลักคอยโคชชิ่งลูกน้องลูกหลานยังอายุน้อยก็เอามืออาชีพมาสอนแล้วเอาคู่กันเนี่ยสอนไปหรือถ้าบอกเฮ้ยไม่อยากทำแล้วก็อาจจะขายหุ้นบางส่วนแล้วก็ถือหุ้นบางส่วนถ้าอยากมี legacy มีความภูมิใจว่าธุรกิจเราไม่หายไปจากโลกนี้มีเป็นร้อยปีซึ่งในญี่ปุ่นนี่มีเยอะมากนะครับมีเป็นร้อยบริษัทที่มีอายุเกิน100 ปีมีตั้งเป็น 3-4 พันบริษัทค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องบอกว่าตลาดหลักทรัพย์เองถือเป็นทั้งเครื่องมือใช่ไหมคะของตลาดทุนและของธุรกิจครอบครัวต่างๆที่จะมาซัพพอร์ตนะคะแล้วก็ช่วยให้เกิดการเติบโตในระยะยาวอย่างยั่งยืนด้วยถูกต้องครับนี่คือสิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์พยายามคือเราสร้างอย่างที่บอกสร้างระบบนิเวศให้ความรู้แล้วก็สร้างเครือข่ายสร้างองค์ความรู้ที่เป็นการวิจัยร่วมกับสถาบันการศึกษาที่เรากำลังคิดจะทำนะฮะทั้งระบบอยากยกระดับให้ภูมิภาคบริษัทครอบครัวในภูมิภาค CLB เนี่ยอย่างงานสัมมนารอบนี้ที่เราจัดก็จะมีมาอยู่ประมาณสัก 12-13 บริษัทนะครับให้ว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่เขาจะเอามาลิสต์ระดมทุนในประเทศไทยทำธุรกิจในภูมิภาคนะครับอันเนี้ยเป็นเป้าหมายที่เราอยากทำคือเพิ่ม Product ครอบครัวเพิ่มให้บริษัทในภูมิภาคนี้เข้ามาลิสต์ในประเทศไทยนะครับมีการ cross กันมีการซึ่งผมคิดว่าไอ้เหล่านี้ครับจะทำให้ธุรกิจไทยขับเคลื่อนได้ GDP ก็โตได้ครับเพราะฉะนั้นจะมาทั้งสองขาพร้อมๆกันเลยบทบาทของตลาดหลักทรัพย์ก็คือให้องค์ความรู้ด้วยอย่างงานสัมมนาในวันนี้จัดขึ้นเป็นปีที่2แล้วนะคะแล้วก็ถ้าบรรยากาศในงานก็จะเห็นว่าโอ้โหคนเยอะมากนะคะได้มาเรียนรู้ตัวแทนธุรกิจครอบครัวมาเรียนรู้โดยตรงจากผู้เชี่ยวชาญทั้งระดับโลกแหละเอางั้นดีกว่านะครับอย่างที่คุณนีน่าได้สัมภาษณ์มาร์ตินโรเก่งมากนะซึ่งโอ้โห Advice Family เป็นเจ้าของแบรนด์ Marketing Branding แล้วมาเทิร์นเป็นที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวสิ่งเหล่านี้ครับคนไทยเข้าไม่ถึงโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยนักธุรกิจต่างจังหวัดยิ่งเข้าไม่ถึงใหญ่ตลาดทรัพย์ก็มีแพลตฟอร์มที่อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาดูรายการลงทุนแมนก็เป็นรายการหนึ่งที่นักธุรกิจเจ้าของธุรกิจครอบครัวเข้ามาดูให้คุยกันในระหว่างลูกหลานเฮ้ยจะทำยังไงดีเริ่มเป็นจุดสตาร์ทที่ทำว่าเฮ้ยเราจะต้องมาปรับโครงสร้างนะครับบริษัทต้องมีการทำโน่นทำนี่มีการสื่อสารมีการจัดระบบโครงสร้างกงสีธรรมนูญครอบครัวทำเอกสารกฎหมายครบถ้วนเนี่ยจะเป็นเครื่องป้องกันความล่มสลายป้องกันการทะเลาะเบาะแว้งกันในสมัยครอบครัวคือถ้ามีกฎกติกาปัญหาก็จะน้อยลงผมไม่ได้หมายความว่าธุรกิจครอบครัวจะไม่มีข้อขัดแย้งมันมีอยู่แล้วแต่ข้อขัดแย้งที่มีแล้วเนี่ยเป็นข้อขัดแย้งที่เป็นแก้ปัญหาแก้ไขได้เพราะว่าทุกคนมีเป้าหมายของธุรกิจว่าจะทำ purpose มีเป้าหมายว่าเฮ้ยฉันทำธุรกิจอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อความมั่งคั่งเพื่อความยั่งยืนเพื่อลูกหลานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเพื่อสมัยนี้มันก็ต้องทำเอากำไรอย่างเดียวไม่ได้ไงฮะมันก็ต้องทำ ESG นะต้องโปร่งใสต้องเพื่อสังคมลดความเหลื่อมล้ำต้องไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริบทพวกนี้มันเปลี่ยนไปมากถ้าเทียบกับธุรกิจครอบครัวเมื่อสัก50 ปีที่แล้วใช่เลยค่ะและที่สำคัญเนี่ยจริงๆแล้วในงานสัมมนาแล้วก็มิติที่ตลาดหลักทรัพย์ให้ความรู้กับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวที่อยู่ในตลาดแล้วหรือว่ากำลังจะสนใจอยากเข้ามาใช้ตลาดหลักทรัพย์เป็นเครื่องมือหรือว่าธุรกิจครอบครัวอื่นๆเนี่ยจริงๆก็คือการนำ case study ของธุรกิจครอบครัวที่ประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมคะมาแชร์ด้วยนะคะในงานสัมมนานี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่จริงๆอาจารย์กิติพงศ์พูดถูกเลยค่ะว่าธุรกิจครอบครัวคือฟันเฟืองสำคัญมากๆเราก็ไม่ได้อยู่แค่ในเมืองนะคะยังมีธุรกิจครอบครัวกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศแล้วหลายๆธุรกิจครอบครัวเหมือนเป็นเพชรที่แบบแฝงตัวอยู่ยังไม่ได้เจรไนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เห็นแล้วก็วันนี้ฟังในผู้เชี่ยวชาญหลายมุมมองที่บอกว่ามันสำคัญมากขึ้นเนี่ยนะคะจริงๆงานสัมมนานี้เราจะมีเปิดให้ฟังย้อนหลังด้วยทางออนไลน์นะคะก็เดี๋ยวดูรายละเอียดได้น่าเชื่อว่ามันมีคุณค่ามากๆเลยกับสิ่งที่ทุกธุรกิจครอบครัวจะได้นำไปแบบประยุกต์ใช้แล้วก็ดูแล้วก็ฟังแล้วก็ตกผลึกนะคะซึ่งมันก็จะมีสเต็ปสโตนต่อไปว่าสำหรับใครที่เห็นแล้วว่าเราอยากจะไปต่อเราอยากสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนแน่นอนตลาดหลักทรัพย์อีกหนึ่งบทบาทสำคัญก็คือเป็นแหล่งระดมทุนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยแหล่งการระดมทุนก็มีหลากหลายมากขึ้นเพิ่มออปชันขึ้นใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าสิ่งที่เราเตรียมความพร้อมเป็น facility สำหรับธุรกิจขนาดกลางนะคะขนาดเล็กนะคะหรืออีเวนต์แบบธุรกิจครอบครัวที่เขาเห็นและอยากจะมีทางไปต่อมันคืออะไรบ้างนะวันนี้อย่างที่ผมเรียนว่าตลาดทรัพย์เนี่ยแน่นอนถ้าท่านมีคุณสมบัติเพียงพอกำไรครบถ้วนบัญชีดีก็เข้าตลาด ABI หรือเข้าตลาดใหญ่ง่ายซึ่งอาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะว่าต้องทำกำไร
อันที่2คือการให้องค์ความรู้ก็คือว่ามีตลาดไลฟ์นะซึ่งเรากำลังจะดูว่าจะทำอีกตลาดหนึ่งไหมที่จะทางธุรกิจครอบครัวที่เป็นเฉพาะเลยแต่อาจจะโฟกัสอินดัสทรีที่เป็น new economy นะครับว่าคุณทำแบบนี้เราจะมีกระดานพิเศษให้นะครับเป็นธุรกิจที่เป็นเดี่ยวหรือที่ผมพูดกันเยอะขึ้นคือระบบการทำแบบ merger and partnership ก็คือว่าจับบริษัทขนาดเล็กๆเนี่ยมารวมกันนะครับทุกคนก็มาเป็นเจ้าของ holding นี้ก็ไปถือหุ้นในบริษัทข้างล่างเรียกว่า operating company ให้บริษัทเล็กๆกลางๆเนี่ยรวมตัวกันแต่ว่าอย่างที่ผมบอกโครงสร้างต้องดีซะก่อนหมายความว่าคุณก็ต้องเสียภาษีให้ถูกต้องทำบัญชีให้ครบถ้วน valuation คุณก็จะได้ดูดีแต่ถ้าคุณทำบัญชี2เล่มมันไม่รุ่งละอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งจะช่วยเศรษฐกิจประเทศไทยคือว่าทุกคนต้องช่วยกันเสียภาษีให้ถูกต้องนะฮะทำการค้าอะไรก็แล้วแต่ก็คือว่าเอาความเก่งของแต่ละคนมารวมกันการรวมกันยิ่งสำคัญมากเพราะว่าเรามีกระแสเสรีอย่างเนี้ยธุรกิจที่มันเป็นซันเซ็ตซื้อมาขายไปขายปลีกขายส่งนี่เหนื่อยมากนะครับเพราะจีนเข้ามาทีเดียวโหแย่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังทำเหมือนเดิมไม่ปรับตัวไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยยากที่จะเซอร์ไวฟ์ได้ร้านสเคปของตลาดทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เข้าตลาดมันต้องมีกองทุนที่จะมาสนับสนุนบริษัทที่มันมีอนาคตให้เข้าถึงจะเป็นสตาร์ทอัพจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยที่มาทำประเภทเนี่ยแล้วก็รวมกันแล้วก็เอาเข้าตลาดอาจจะมีกระดานพิเศษของพวกนี้เพื่อจะแยกออกจากทั่วไปนะอาจจะคนซื้อขายหุ้นอาจจะซื้อขายได้โดยมี high net worth หรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่คือต้องดีไซน์กันหน่อยคือผมคิดว่ามันต้องคิดใหม่นะเพื่อจะหา product ใหม่ๆเข้าในตลาดทุนแต่มีโอกาสเกิดขึ้นก็เดี๋ยวก็จะต้องเริ่มทำแล้วครับเพราะว่าวันนี้ตลาดทุนไทยก็ถูกกระทบอย่างรุนแรงนะถ้าเราไม่ไปหน้าน้ำใหม่ก็ยากนะก็ต้องหาหน้าน้ำใหม่ๆที่คิดแล้วก็นอกจากหาหน้าน้ำใหม่ให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำธุรกิจที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติสังคมสิ่งแวดล้อมทำยังไงให้ธุรกิจมันถ้าผมเรียกก็คือว่าช่วยลดความเหลื่อมล้ำในประเทศให้เกิดขึ้นได้เร็วตลาดทุนจริงๆทำได้นะครับไม่ใช่คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นเนี่ยจริงๆคนรวยก็เล่นหุ้นก็เจ๊งเยอะนะแต่ถ้าเราสามารถทำให้อีโคซิสเต็มของประเทศเราเนี่ยการลงทุนดีผู้ลงทุนก็ลงทุนระยะยาวมีดิวิเดนด์แล้วก็ธุรกิจเติบใหญ่ได้ทั้งในและต่างประเทศค่ะจริงๆต้องบอกว่าตลาดทุนคือเครื่องมือสำคัญในการที่จะ allocate resource อย่างถูกต้องใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยเราสร้างธุรกิจมาโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจครอบครัวเนี่ยโอ้โหมันอยู่ในมือของคนในครอบครัวมาตลอดเลยมาต้อง2-3 รุ่นแน่ทำไมต้องเข้าตลาดทำไมต้องเอากำไรมาแบ่งคนอื่นแต่อย่าลืมว่าในยุคนี้โลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปบริบทมันเปลี่ยนไปบางครั้งการที่เราเป็น part of something bigนะคะในอนาคตมันอาจจะมีความแข็งแรงมากกว่าค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญเรื่องนี้ตลาดหลักทรัพย์วันนี้ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเช่นกันนะครับฉันย้ำกันอีกครั้งนึงสำหรับใครที่อยากจะเตรียมพร้อมเรื่องนี้นะคะงานสัมมนาที่ตลาดหลักทรัพย์เพิ่งจัดขึ้นเนี่ยดีมากๆสามารถดูรีรันย้อนหลังได้เดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์กิติพงศ์มากๆที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันยังไงมีโอกาสขออนุญาตเรียนเชิญใหม่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ